Nukpɔlawo medo fiae na mia katã kɔ va Eʋenyigba TV dzi. Akpe na mi be migawɔ ɖeka kplem le gaƒoƒo ya me. Egbae nye Census Night le Ghana dukɔa me. Ta ne miakpɔea, activities geɖe le edzi yim kɔ ku ɖe census-a ŋu. Eyi katã ko nye be this is the first time a Ghana eyi le digital in terms of housing and population census. Egakɔ kpe ɖe ema hã ŋua, egbea si ke nye 27th night Sunday enye the first time ya ke wole census night wɔm le Ghana fia. Nu ka ta wònye census night ɖa? Eyi katã ko nye be ebe wòanye memorable event alo ŋkuɖodzinu ale be every year amewo ate ɖo ŋku dzi be eƒea me va yia alo this ten years ago alo ƒe ya la census night a ɣeyiɣi ya ke wowɔe enye yi. Ale be amewo ate anɔ ŋku ɖom dzi na woƒe viwo kple woƒe mamayɔviwo anye nu woaɖo ŋku dzi zi geɖe. Ta ne miakpɔea, dansiwo le edzi yim le market square si ke nye Malata kple tɔtɔ amewo le wɔ ɖum katã amewo le dzidzɔ kpɔm because wowɔe be nenye event a whole lot of events all together. Gidigidigidi officials wo katã alo enumerators wo katã kple woƒe supervisors wo katã wole dzidzɔkpɔkpɔ me because activities wonye hã ta mele bɔbɔe o. Azɔ hã nu ke va dzɔ malata fia míekpɔ population a míekpɔ ale wole wɔ ɖumee. Woɖo field-a, míekpɔe gake abe there was alo technical issues aɖewo ta ena be process-a meti dze egɔme o. Ta enye enu yi ke amewo va le stranded, wova le stranded paa. Ta up to a point-a, wova nɔ ɖoɖo wɔm ale be woakaka alo woawɔ nu ya enye ɖoɖo ya katã wova nɔ wɔwɔm. Ta ne miakpɔe kura hã, wova nɔ anyi ŋu ke leaders-wo kple supervisors-wo katã va kpɔ be nɔ enua meti gbɔna yewo dzi de ge o ta ele be woakaka ame sia ame ne ayi aƒe me. In fact, officials-wo katã wole frustrated, wole stranded be because of technical issue ya ke va dzɔ ta ena be woƒe night-a eva le wasted. Amewo va from 7 pm enu wònye wɔ gã la after 12 sorry after 12 am gakea meti va yi dzi nenema ta ame sia ame va wɔ stranded. Ta akpe na mi be miegawɔ ɖeka kple mí le ɣeyiɣia me. Mía keep mi updated. Gake midze agbagba mia share miaƒe video, mia like miaƒe video, miayi ɖe YouTube, mia subscribe ne channel la. Nye ŋutɔ woyɔnam be Christian Adiabo alo Civis nye ŋkɔnye. Ta akpe na mi.